Kusukuti sanani bagai borok gerenggai tongmani oboni mukumuna tini jeng mano borok no cini o pandani bisingte. Genangjuk Maluti Deber Mano kini buku baik ya tak kalau boleh barang rasa ini. Sokin ku osu ini dalam benang itu bagaimana akan selalu menjadi kayu dan langsung mengaruhkan Jumlah sikilinkan masyarakat pada dapat rumah yang hari baik membutuhkan tadi terdapat masyarakat mereka baik kita selalu pergi Sini to sini orobo sini Sokhreng Coordination Society ni Luajimung bai जों sini orobo sini mo Ramchanagat amchai ni jara agiwo radio resapnai natok khainai seinai ba tini TV wo resapnai gan seinai borok thei thangmano tiyei bongni poribar no जों bongni thei thangmano muitu khlaiei bong poribar no chigon bukan sokat जों riben laika dong nukana abon tino sini sini mo o panda enggak sini o panda wo anono konvenar he chongja khao committee ni ang konvenar ngo bono sana nayo sini o je tini ni program जों जेबाबे खलाइका abo hai जों tebo bus kangobo tebo kaham tebo kotor khlaiei program khaimane ni bagai ang joto sinmo amjaini tamo okra tam jerai joto sigiso samasi borok no ang koyo tamge जों chini tibrasa chini bosongni jati rok no जों tebo gedek chini generation next generation ni phainai rok no sinani bagai जों obaike tini program khlaida mono जों chini Sokhreng Coordination Society ni Luajimung bai mono prothom chinmo khwayo puila khlaijago puila no जों chini sinmung se mari granai ane golo tongo Ramcharan Dev Burma jesa o program coordination of Sokhreng Coordination Society ni Luajimung bai Baijalbari kholawo tiri je program tongmani o program ni ason naikani khainai Ramcharan Dev Burma te sin logi tongo Tirtho Dev Burma Coordination of Club Society ni organizing secretary engete tongo siri CCS ni Borong President Subhas Dev Burma te ani yaksigala tongo Musang Pradip Dev Burma bongka CCS ni secretary ge abno kare o program ni Baijalbari Rungkhola ni panthoro je tabuk program jol tongmani ajagan convener Musang Narendra Dev Burma bo jaga phaisok bajak aikai ang kainka Coordination of Club Society ni advisor committee ni khoroksa adong kai जों tini o jaga khorok sini amtei rangsakti athokiri jesarok laibungo chini hukmu mukmuno besang agok lang thani blaiki saktar langkha borno जों tini mutu khalai laika bongni family member rokno bo जों tini nuntoka ai tini je rokno जों felicitation dikha borongkha chini Onil Dev Burma
মনীন্দ্র দেব বর্মা, জ্যোতির্ময় দেব বর্মা, ব্রজ কিশোর দেব বর্মা, তারামোহন দেব বর্মা, অজয় দেব বর্মা, তাই রোসাব করেন বিমল দেব বর্মা। borok wngkha chini hukumu no bwskang agok lang thangtani belai khai saktari samung tanglangkha borok chini thani rangsak ni athokri bai baksa ebong borok no songoi chini katal asai song jesakai khorja hukumu koktang sinai ingi asai ton khorja rubai phangui asai ton khorja resap krengui asai ton khorja lyricist ingi asai ton chini nahar bungabono जों tini atok rogno asai songni bwskango sawi kharika जों Gornesok Club Society samungni logi tini kabangma samung tongo obongka chini kabangma samungni bisingo kaisa samung जों khebe already khwaini western side chini 47 club ro जों thansakai tsang saka a club ni bisintui जों amsayo je drug sai tongmani tirthang tongmani anti social activities okra chakra rokno sarai khnai rok mani ang tongmani okra chakra rokno bai kai ko mani chon nang butike respect khaya nang abo kebo tabu saimalia abo no जों club ni matdome taisa jagaron khai tisanani abo chini naharmo Chokran Coordination Society bai nuajiwe जों sini area ni sini nang sungai atukuri rok hai thoi thangjang wongno butu khai kaisa mokumu panda khailai tongo mokumu panda sini society ni joto ada okra song ada ungko joto oro tongo manjang laika ikai sini member जों joto hamaya paro ikai oro jetuba sukhare जों joto hamaya paro sini main जों Coordination Society जों makai sini club rokni bisingtui जों bahai para no develop khaiban para no system club ni bisingtui bahai system unit kuiban ikai amo kaisa mo yapri जों para o jesa thui thangbo जों hai kepo mutu khalaya para o thui thangbo amri जों labo जों para o truk khai जों systematic khai kubunai mane amri ma mutu khalima paidaro जों mas kaise bisingo palai lainai thui thangbo amo जों para thangai class khai amo bujo lainai e club ni bisingti amo जों mane bujogo yabekai जों truk gumtikai जों mo bahai palai lai phaiban amo chesta khainai mo tak जों chengdomse club ni bisingtui debo जों amrikai mo simia khela dulai hindi sini para bahai systematic kaisa porashona khub kahamungkha bono bahai award system riman kaisa football thung India ni ngoi baire thang phaika amtirono जों bahai club ni bisingtui systematic khai bono जों kaisa award riwai amrikai palai phaiban amrikai जों sini next generation जों bahai yafar klang thaman amon sini chesta pawnai ikai जों dabo sini mo Coordination Society puila se mo tak mane agi ke bom tikai palai mano khnai ko जों taklai 7 jonani mane khorok sini ni जों bom tikai tak ko palai tongo sini thaijanai daonil thaijanai sini Morindra Dev Borma agi jatra khai klangkha agi redu center puila kumun thai chwal hin sangai data ramohon bini te jabrojo natokai na kereng juti mohon juti moi Dev Borma bor samna kereng egai bimol Dev Borma chini chiprani laino rangsak ni samna kereng borok no जों jotor mujo khlai tini oro bongni mukumu panda alele to jotor hambai doro ko panda o chini success kai tisama bagai ang tabuk chini oro ke advisory ro tongo bono thase thari sana bagai ang yakar bai national award of the